Pamiarsa, sampun awarsa panegara Indonesia rumasuk Bali nampenin pandemi COVID-19. Punika mawinan samian angga kaaptiang nenten sayan nincapang katreptian Bandar Udara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali. Sokongan ring sajeroning entitas penerbangan dahat kabuatang mangda kahanan bandara setata trepti tur sinambi mautsaha maprakanti antuk kampanye budaya keamanan ring bandara. Joko Harjani, Kepala Bidang Keamanan dan Kelaikan Angkutan Udara maosang, rauh mangkin sampun wenten Peraturan Menteri Perhubungan Nomor PM 51 warsa 2020, indik keamanan penerbangan nasional miwah KM 211 warsa 2020, indik program keamanan penerbangan nasional. Katreptian wiadin keamanan pinaka amongan samian angga sane muatang prakanti sajeroning nangiang keamanan penerbangan. Dane taler sampun nguningayang indik keamanan ring Bandar Udara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali sampun tegep pisan, tur ngaptiang kahanan punika sida karaksa. Heri Aye Sikado, General Manager Kantor Cabang PT Angkasa Pura I Bandar Udara Internasional I Gusti Ngurah Rai ngwewehin, paiketan dane sampun sumaken antuk ngraksa katreptian antuk saking Keputusan Menteri Perhubungan Nomor KM 211 warsa 2020, indik program keamanan penerbangan nasional. Sakadi sane mungguh kapatutang nglaksanayang parikrama Airport Security Community nyabran warsa. Program puniki taler kadadosang genah anggen nyelehin katreptian Bandar Udara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali tur negepin katreptian. Dane mapangapti mangda molihang sokongan entitas penerbangan mangda punapi sane kaptiang sida mamargi antar, sane sapisanan maprakanti antuk nincapang kampanye budaya keamanan ring Bandar Udara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali. Denpos nguningayang.